الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Ad iweltun tacerɛit i d-ttɛedday lawan-agi yal ddurt, ad d-nuɣal i usqerdec akked tiririt iseqsiyen-nwen i yeṭṭuqten ttceggiɛem i ttawilat merra. Yerna d ayen yettaǧǧan sadda lmacayex neɣ lasatida neɣ kkaten afud lqayen meqqren bac ad skefren ayen ay yessenfɛen am win d-iceggɛen aseqsi-ines, am winna iṭṭafaren tadwilt-agi. Nessawaḍ-asen akk sslam d aḥmayan s tussda anda tellam i tmurt, i lɣerba. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, ass-agi d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba yes-k a Lḥaǧ, بارك الله فيك، السلام عليكم a Lḥaǧ. Aṭas i d-truḥeḍ ara, maɛlic. Maɛlic. Aseqsi amezwaru bla leɛḍil, gma-tneɣ Ɛebdennur, temnaḍt-inna n Batna, Lewras, nessawaḍ-as sslam mliḥ, mliḥ. Iqqar, zewǧeɣ, ɛamayen-agi mi yezweǧ, yerna lwaldin-is bɣan-as tayeḍ. Mačči d tagi yuɣ akkagi-nni, yerna ad teḥṣeḍ d acu ay yeḍran mbeɛd. Yenna-k tura, kul tikkelt, qqaren-as ilaq ad s-tebruḍ, ilaq ad s-tebruḍ, iḥṣel gar snat, balak tamexluqt-agi, tawellit-agi ur testahel ara, s-nnan-as ad ruḥ, ur texdim ara s wacu ad testahel inebran, من الجهة، atan d lwaldin. الوالدين وما أدراك ما الوالدين. الوالدين. تفضل يا شيخ. كل شيء ثاني. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله كي نشكر الحاج وقت يفدنا في تدويلتاكي. هي في سقسيناكي قرزن، يدي تسن، يتسنالن، يشدن، أرث وشول، أرث متي، أما سي داخل تمورت، أما سي برا تمورت. Aseqsi-agi, lḥaǧ, aṭas i t-id-yesteqsayen, llan widak, llan ula d widak ad tafeḍ belli lwaldin gezmen, yeɛni, iẓuran, ɣef axaṭer ur llan ara mwafqen tameṭṭut-nni akked, yeɛni, i yexdem tameɣra, neɣ amzun nutni ay ddren yid-s. Akka, akka. Wallah, ar tella yiwet akka temsalt, yeɛni, icban tagi, yenna-yak, ur heddren ara akked-sen merra, llan kra ur ttḥḍaren ara ula di tmeɣra-ines. Tafeḍ axaṭer ur qbilen ara. Ur sen-yuɣ ara ṛṛay. Ur sen-yuɣ ara ṛṛay. Akka. Donc, tagi, lḥaǧ, ma d-nasa nwali ddin, yebna zzwaǧ tamezwarut ɣef ccuruṭ n tmeṭṭut-nni, ccuruṭ n urgaz-nni, ugad-agi d-yenna ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit aṭas. Xaṭer ma yella kul yiwen ad k-yini mačči d ta, mačči d wa, ad inin daymen uguren. Am teqsiṭ-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aɣ yelli-s n xalti-k. Yelli-s n xalti-k. Akkagi, daymen ilaq yelli-s n xalti-k, neɣ yelli-s n xalti-k. Neṣṣaḥ, s lxuṣuṣ tayemmat daymen tebɣa ad tili daymen ad d-tawi yiwet s twacult-ines. Tagi qqaren akkagi, neṣṣaḥ. Lameɛna, asmi d-yusa yiwen useqsi ar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di temsalt am tagi. Yeɛni nnan-as, llan sin ixḍeb-itt-id, ma d-tiniḍ argaz, yerna wis sin, wis tlata balak. Dɣa iseqsa baba-s, uma tt-nefk tawellit-agi, taqcict-agi, yenna-yasen, fkemt ugad yesɛan ccuruṭ, ugd win tehwah. Tehwah, yeɛni tmal ar ɣur-s, teqbel-it, mḥamalen, yenna-as ur gezzem ara, yeɛni, leḥmala-agi, axaṭer azekka d uguren nniḍen, ad s-d-tawiḍ. U aṭas, a lḥaǧ, ad tafeḍ tezweǧ ugd win ur tebɣi ara, mbeɛd daymen ad tafeḍ deg uqerruy-is, deg wallaɣ-is, axemmem-nni ɣef win akken i tebɣa ad truḥ ad taɣ. Yir tudert. Yir tudert, akkagi, aṭas i yellan temsal am tigi. Ɣef wacu-agi ma ad nwali tamsalt-agi. Tamsalt-agi tura yiwen yezweǧ, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ bru. Ur tella, yeɛni, llan ccuruṭ, llan, yeɛni, xas ma tella dderya. Neṣṣaḥ, xas ma tella dderya, tamezwarut, ur ilaq ara baba-s ad s-yini akka, la baba-s, la yemma-s, truḥ ad tebruḍ, xaṭer abru-agi yusa-d di Lqur'an Lkarim, ma yili ur msefhamen ara argaz akked tmeṭṭut, ma yili yella wugur gar-asen, ma yili lexdeɛ gar-asen, yeɛni llan lesbab, umi neqqar lesbab ccerɛiyya. Mačči akkagi kan ad d-yas baba-s neɣ yemma-s, ad s-inin bru-yas i tmeṭṭut-agi, wagi yeɛni, ama d-tiniḍ ad d-awin uguren imeqqraḥanen, ɣef ayɣer, xaṭer d'abord snat twaculin ad tgezmeḍ, anu-yas dderya, anu-yas tameṭṭut-nni balak ad tuɣal u ad teqqim akken, daymen leḥmala-nni mazal-itt, u llan kra d-yennan belli ttawin-d, yeɛni, ccɣel mubarrir cerɛi, am di Sidna Ɛumar bnu Lxeṭṭab, asmi yamer mmi-s, i wakken ad s-yini, bru-yas i tmeṭṭut-nni. Bru-yas i tmeṭṭut-nni, aṭas imusnawen d-nnan balak netta iwala aṭas n lumuṛ i iwala Sidna Ɛumar, mi s-yenna i mmi-s, bru-yas i tmeṭṭut-nni. D'ailleurs, qqaren-d belli yiwwas, yiwen iruḥ ar Limam Aḥmed bnu Ḥenbel, Yenna-yas tura atan yella lḥadit n Sidna Ɛumar belli ilaq, yeɛni, mmi-k ma yezweǧ, baba-s ma yenna-yas bru-yas i tmeṭṭut-nni, ilaq ad s-yebru. Yebɣa ad s-yini, yeɛni, atan Ɛumar ben Lxeṭṭab yexdem akkagi i mmi-s. Yenna-yas baba-k mačči d Ɛumar ben Lxeṭṭab. Yebɣa ad s-yini belli winna yella d lxalifa, yella yeẓra, d lḥakem, en même temps d lmital. Yenna-yas, non, mačči d lmubarir wagi ccerɛi, i wakken ad txedmeḍ ṛṛay-agi. Ɣef annect-agi, lɛulama, ṭṭalaq-agi, أبغض الحلال إلى الله. Ula di lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Aberru yettas-d i wakken ad d-yawi, ma yili ugur, i wakken ad ikkes uguren i yellan. Mačči i wakken ad d-nernu uguren nniḍen i yilin di tmetti neɣ dderya. Rnu-yas, lɛulama qqaren-d belli zzwaǧ-agi d lmitaq lɣaliḍ. Amek ad d-yas Ṛebbi sebḥanu isemma-yas lmitaq lɣaliḍ, yeɛni d lɛahd ameqqran. Ila, neṣṣaḥ, ila, yeɛni, ccuhud, tameɣra, yeɛni, aṭas n lumuṛ i yellan. Amek ad d-taseḍ ad thuddeḍ keččini axxam? F annect-agi, lwaldin-ines, ma yella usan-d i wakken ad, aṭas, yeɛni, twaculin i yeḍran tagi, a lḥaǧ. Yeḍra, ad t-itbeɛ, ama d baba-s, ama d yemma-s, ur heddren ara yid-s, ur heddren ara akked uqcic-nni, neɣ d teqcict-nni merra merra, alamma, yeɛni, yewweḍ skerhen-as, yeɛni, lḥayat-ines, ma d-yas s axxam, ur heddren ara yid-s, ma yella sawel-as kif ur s-ttarran ara. Amzun tarda-nnes rẓaget. Rẓaget, alamma ad yuɣal ad yettxemmim ɣef uberru-nni netta, xaṭer avec le temps, ad s-yini tura, tinna d la famille-ines. La yiwet la famille, ɛezlen-t, ama d baba-s, d yemma-s, d gma-s, d letma-s, akk ɛezlen-t. Ɣef ayɣer? Xaṭer yuɣ yiwet ur qbilen ara axxam. L'embargo. L'embargo, l'embargo. Et daymen yeqqar-iyi-d a ccix tura, nekk ad ruḥeɣ ad ten-id-ẓureɣ, nutni ur d-ttarran ara awal, ma yessawel ttkupin-as, ma, ɣef ayɣer? Xaṭer ur yuɣ ara awal, ur yuɣ ara tin, ur yezdiɣ ara yid-sen, a lḥaǧ. Ur yezdiɣ ara, ur yezdiɣ ara. Akka, ncallah, donc, wagi, aseqsi-ines, nekkni ad d-nini daymen d awelleh ar lwaldin, belli ur ilaq ara ad ilin d nutni, yeɛni, ay ibedden i ssebba i uberru, axaṭer aberru yettas-d ma yili ssebba, ssabab-agi qqaren-t lɛulama sabab cerɛi. Ssebba ccerɛiyya meɛrufa, mxalafen xilaf meqqar, mačči akken i ttwalin irkelli, kra tifekki n yiwen, balak tikti n yiwen, kadalik rubbama tella lxiyana, llan asbab akkagi, ssebbat, dinna ad d-yas aberru-agi, u Rebbi sebḥanu inzel-d tasuret, surat ṭṭalaq, ihder-d ɣef acu, di surat Lbaqara, ihder-d الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان إلى غير ذلك. Ama ad d-yas, yeɛni, ad yerẓ yiwen, ad ihudd axxam, wagi, yeɛni, ur yeǧuz ara. Wagi nezmer ad d-nini ɣef lwaldin-agi. Balak tecfiḍ a Ccix Ɛebderreḥman, teɣriḍ-as zik. Naɛam. Yiwen umusnaw ameqqran i tmurt yellan, Ccix Duktur Nurdin Ɛiṭer, naɛam, taktabt kamel yekteb أبغض الحلال. أبغض الحلال. Ɛunwan-ines, neṣṣ. أبغض الحلال عند الله الطلاق. أبغض الحلال إلى الله. Yeɛni, neṣṣ, yekteb ḥaǧa tiktiwin lqayen, naɛam, i d-ifeggen lmeɛna-agi, neṣṣ, i ɣ-d-tesleḥqeḍ akka. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Naǧiya i Bumerdas, yenna-k weltma-s tweṣṣa qbel ad temmet, aẓekka-ines ilaq ad t-bnunt s ssiman. Yenna-k, u l'an, tura, yuɣal aẓekka-ines cwiya yexṣer, heccen, meɛnaha yezmer, mačči akken diɣ, aṭas tikwal ttɛeddin deg yiḍ uccan, ayen-nni, si d-isekfel, yeɛni. Kerfen, zemren ad d-sekfen ḥaǧa. Yenna-k, d acu ad nexdem? Neṣṣaḥ tamezwarut. Madam lwaṣiya tella akka, tura lḥal uẓekka akka, yerna ttkukrun, ttaggaden akka d asawen, ad ixṣer. Mačči ad ixṣer, ad d-sekflen. Ad d-sekflen, neṣṣaḥ. Tura xaṭer tella lḥurma, a lḥaǧ. Lḥurma n yiwen ma yemmet, amek i qqaren akkagi tura, daymen yesɛa lḥurma asmi yedder, u lḥurma tameqqrant, tagi asmi yemmet yesɛa lḥurma, ɣef annect-agi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d, ur ttruẓuḍ ara matalan iɣes-nni n lɛebd-nni yemmuten, ma yella tufiḍ-t yekkes-d, ilaq ad terreḍ ddaw, ur ilaq ad d-iban, ur ilaq ara ad inǧes amkan-nni, ur ilaq ara ad yeqqim fell-as i wakken ad yexdem aman tasa neɣ acu ur yeǧuz ara, yeɛni wagi qqaren-as lɛulama d izerfan n umdan ma yili yemmut. Ilaq ad tqadreḍ amkan-nni, ad tferseḍ amkan-nni, ad tekkseḍ ayen inǧesen, ur tettarraḍ ara d amkan, yeɛni, n dir neɣ n ccrab neɣ kada, amkan-nni, yeɛni, yesɛa lḥurma. Wagi, yeɛni, ma d-tiniḍ, ama d iẓekwan, ma d-tiniḍ timeqbert. en général. Tura tamsalt-agi, aṭas i d-yettweṣṣin akkagi, yeǧuz yiwen ad iweṣṣi, ad k-yini matalan, ur ssaɛlay ara aẓekka-inu. Ur ssaɛlay ara aẓekka-inu, xdem-iyi kada. Ur xeddem ara le marbre, err-it kan simple kan, ur ssalay ara aṭas, lwaṣaya-agi, ula d Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d ɣef uẓekka-ines, yella yeqqar-asen, ur ilaq ara ad terrem aẓekka-inu amek i rran kra, Lyahud u Nnaṣara, armi uɣalen ɛebden aẓekka-nni. Tiqerrabin. Tiqerrabin, netta yenna-yasen-d ala. Yenna-yasen-d wigad-nni la Rebbi sebḥanu ur iḥemmel ara. F ayɣer? Axaṭer i wakken ad tuɣaleḍ ad tɛebdeḍ Rebbi sebḥanu, ad tuɣaleḍ ad teǧǧeḍ Rebbi sebḥanu, ad tɛebdeḍ amdan. Yenna-yasen اتخذوا يعني قبور أنبيائهم يعني مساجد، yeɛni uɣalen ar Rebbi sebḥanu ay uɣalen. Uɣalen ttuɣalen ar widak immuten. I wagi, yeɛni, yenha-d fell-as, yella nnahy, yella acu, yeɛni, ur ilaq ara ad yexdem. Ma yella d aẓekka, nekkni di ddin, lḥaǧ aẓekka, d aẓekka, yeɛni, d lḥerma, ad yili s wadda, timedlin s ufella, bac ulac acu ad t-id-iskeflen, ad yili iɣum, ad yili s ufella n lqaɛa. Ḥawali ad d-nini 10 centimètres, 15, yeɛni, ad yali akka, cibr di lḥadit, cibr akka. Axaṭer Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas iceggeɛ Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb. Asmi bdan, yeɛni, simɣuren iẓekwan. Nekkni cibr qqaren-as imi bucen. Imi bucen. Cibr, nekkni akka qqaren-as cibr. Azal n imi bucen. Imi bucen, yeɛni d imi bucen. Akka, yeɛni, akka, yeɛni lqis n ufus, akkagi, winna. Tardast. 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 Yenna-yas Sidna Ɛli, Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, ma yella iẓekwan ulin mliḥ, yenna-yas, ṣubb-iten cwiya. I wakken yugad Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-uɣal, ad ten-ɛebden neɣ ad ten-rren d, akka i yella di ssunna. Wagi min ssunna, yiwen ad isixfif aẓekka. Axaṭer mi siman ilzem a ccix. Ih, tura siman, siman-agi lḥaǧa ad nuɣal ɣur-s. Tagi tweṣṣa-d, ad nuɣal ɣur-s, ṣṣeḥ, f ayɣer? Xaṭer tura ma yella tella ḍarura, tella ḍarura, d aẓekka yezmer ad d-igrireb, yezmer ad yuɣal d aqdim, yezmer ad t-id-isekfel yiwen. Akka, akka, tenna-d akka, wagi ad yuɣal min bab ḍarura. Min bab ḍarura, nenna-d belli ilaq yiwen ad yesɛu lqima, aẓekka-agi, ilaq ad t-id-yebnu akkagi si lǧihat irkulli, si anda yella ccahid, ad d-isali cwiya. Fagi d-nenna, ad yerr cwiya ssiman tout autour, yeɛni ad s-d-izzi, ad s-d-idewwer, voilà, ad s-d-izzi ssiman, di tlemmast ad yeǧǧ akal, ad yeǧǧ akal, akkagi wagi xaṭer lqebr, di tlemmast yelha d akal, yesɛa azrif-ines, ulac, ur d-yettekfal ara, ur d-yettekkes ara, même avec le temps. Cwiya, maɛlic. Axaṭer lɛulama irkelli imusnawen qqaren-d, lmubalaɣa, lmubalaɣa yeɛni ad tṣerfeḍ imelyunen neɣ imelyan, ur neẓri acḥal i wakken wagi, yeɛni mačči d lḥaǧa ay yeḥwiǧ win yemmuten. Win yemmuten, amek i qqaren, am yenna-yas mi yemmut, ɛellqen fell-as aɛerjun n ttmer. N ttmer, ɛelqas. Ɛelqas, alors que asmi yectaq aɛeqqa, asmi yella d amuddur. Ɣef annect-agi nekkni ilaq ad nẓer acu yeḥwiǧ ma yemmet yiwen. Ad yeḥwiǧ ddeɛwa n lxir. D wagi yeḥwiǧ mliḥ. Mačči, yeɛni, ad s-ncebbeḥ mliḥ, yeɛni, aẓekka-ines. Bal ad s-nexdem ḍarura i ilaqen. Ama ayen yeḥwiǧ win ay yemmten d ddeɛwa n lxir, amek i d-yenna Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ma yemmet amdan, ulac acu yessiwḍen ala tlata n lumur. صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. Ad d-yeǧǧ, yeɛni, dderya, ad s-tedɛu, ad s-tessaweḍ ṛṛeḥma, ad s-tedɛu kul ma teẓẓal, ad s-tini, ncallah, iɣsan-is d iɣsan n ṛṛeḥma, di ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi, ncallah, ad s-yeɛfu, akkagi wagi i ilaq ad nerr, yeɛni, lewhi-nneɣ. Amdan ma yella yemmut. Ama lwaṣiyya-agi, ad tt-ixdem qadr limkan, yeɛni ad tt-ineffed, ad tt-ixdem, lameɛna ad yeltazem kadalika min bab ḍarura, ad s-d-yezzi amek i d-nenna, i wakken ur d-yettekfal ara, neɣ ur d-yettas ara yiwen akka kan ad d-banen iɣsan-ines. Akka ixdem. Ad k-ibarek Ṛebbi, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa, weltma-tneɣ-agi, tura yiwen gar-ak yewweḍ leɛfu Ṛebbi, asṭuqqet lwaṣaya-agi tani, ẓriɣ acu ad d-iniɣ, mačči leɛwayed-nneɣ, mačči leɛwayed n tmurt-nneɣ. Weltma-tneɣ Farida i Tizi Uzzu, nettsellim akk ɣef imawlan-nneɣ i Tizi Uzzu, teqqar-ak ixḍeb-iyi-d yiwen wergaz, yerna qebleɣ-t. Qebl-it, walakin akken i tezwar zgelli, lwaldin-is ugin zzwaǧ-agi, inak yerna ur yeḍra ara, yebṭel zzwaǧ-agi, ur tezwiǧ ara d wagi teqbel akka. Beṣṣeḥ teggul, teggul, ur teḥnit. Mi qqar akken timɣarin neɣ telzem-iyi tkeffart. Telzem-iyi, telzem-iyi. Telzem-iyi, ad tt-nelzem, ula d tkeffart. Ḥaca s wagi, mu tezwiǧ ara s wagi, ur tezweǧ ara. Inak, acu yellan, acu? Ccṛeɛ. Acu yellan fell-i ma zewǧeɣ d wayeḍ? D wayeḍ. Tagi, lkeffara-agi-ines. Tagi, wagi kan ad tezweǧ, mu s-id-ibedd ara ḥedd nniḍen ɣef tewwurt. Ɣef tewwurt. Bṣeḥ atan ibedd-as-id, leɛmer-is iruḥ, ad tbeddel ṛṛay, neɣ ad teqqim akken. Ad teqqim akken, neɣ ad tbeddel ṛṛay. Ad tbeddel ṛṛay. Tamezwarut, a lḥaǧ, ma nwali win ay ixedmen nnedr, ad inder. Nnedr, yeɛni ad yefk i Ṛebbi sebḥanu, ma yella, mačči akka, atan kada. Ad iɛahed Sidi Ṛebbi, ad iɛahed. Lḥaǧa. Hada huwa. Lɛahd-agi, ar lɛulama, lḥaǧa d-yasen ar zdat, il vaut mieux ur ttɛahad ara. S lxuṣuṣ ma yella d lḥaǧa yelhan, ur txeddmeḍ ara. Wa Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwen n lḥadit, anda yenna-yas: إذا حلفت أن لا تفعل البر, ma yella teggalleḍ ur txeddmeḍ ara lxir, yenna-yas: فلا تبر قسمك. Yenna-yas ur ttaɣ ara awal i tigilli-nni teggaleḍ. Axaṭer yenna-yas teggaleḍ ur txeddmeḍ ara lxir. U teḍra tamsalt am tagi di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq yella yettṣerrif ɣef yiwen, yeɛni ma d-ixeddem ɣur-s akka, d akli, llan kra d-yennan yesɛa d acrik-is, akken i qqaren. D acrik-is, llan kra d-yennan d akli, yeɛni ur yesɛi ara la liberté, c'est un esclave akka. Lmuhim, yella yettṣerrif fell-as, yettak-as yeɛni nnafaqa. Mbeɛd asmi yehder ɣef Sayyida Ɛica, yeggul, ur yettenfaq ara. Iwet-d yelli-s. Iwet-d yelli-s, yenna-d, voilà, yenna-d ayen ur ilaq ara. Ḥadit l-ifk. Ḥadit l-ifk. Mbeɛd yeggul, tenzel-d l'aya fell-as belli ولا يأتل. ولا يأتل-agi, ur ilaq ad iggal. أولو الفضل منكم. Ur ilaq ad iggal ur ixeddem ara lxir. Fagi yenna-yasen Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ilaq ara amdan ad iggal ur ixeddem ara ayen yelhan. Ɣef ayɣer? Axaṭer azekka yezmer ad yendem. Ad yuɣal ar deffir. Voilà, ad d-tuɣal d lkeffara. D'ailleurs, Abu Bakr Ṣṣeddiq, aṭas n lɛulama d-yennan belli Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas tesɛiḍ lḥint. Tḥenteḍ, ilaq ad تطعم 10 مساكين. أو يعني الكسوة، أو يعني أن يصوم 3 أيام. Nekni xaṭer werbaɛna tcekka din yeḥnet, imir ma s-tfeggren ar tuẓumin. Mačči tuẓumin, la, la, ad yessečč 10 imeɣban. Ad yesɛa إطعام 10 مساكين. أو كسوتهم، يعني تحرى رقبة ولا حديث. Asen-tesserseḍ, asen-tesserseḍ llebsa, يعني من أوسط، يعني mačči ḥaǧa yeɣlayen, mačči lḥaǧa, يعني, imeɣban. Non, ilaq ad yili di tlemmast. Ama d lmakla, d učči, ama d llebsa. Ɣef annect-agi tamezwarut, ur ilaq ara amdan ad iggal ur ixeddem ara lxir. U ma yeggal, ilaq ad yeḥnet, axaṭer d lxir. Amek ad teggaleḍ ur tettṣeddiqeḍ ara, ur ttzekkiḍ ara, ur tettuẓameḍ ara, ur tettezwaǧeḍ ara, والزواج نصف الدين، وهو سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ɣef annect-agi, ma yella teggul tamezwarut teɣleḍ, ur ilaq ara. Tis snat, lḥint ilaq ad teḥnet, i wakken ma yella yusa-d yiwen yesɛa laxlaq, yesɛa ssuluk, ilaq. Wagi d tamsalt tamezwarut. Tis tnayen, ssebba, aṭas n lwaldin, nenna-d, aṭas n tlawin, wwḍent 40 sna, 45, 50. Ɣef ayɣer? Axaṭer llan lwaldin daymen ur tetteffeɣ ara, mačči d wagi, ur ilaq ara akka. Xersum, Ccix Ɛebderreḥman, tenna, wagi d aqbayli, mačči d amrabeḍ. Wagi d aqbayli, mačči d amrabeḍ. Akka llan, llan u mazal. Tura, tura qrib ad tfak. Qrib ad tfak. Qrib. Meqqar teldi tewwurt, i wakken, yeɛni ad d-yas lmektub-nnes ar tewwurt. Aṭas, yeɛni, i yellan qqiment akka, yeɛni, kul tadwilt ad k-inin, fkem-aneɣ-d cwiya n ddeɛwa n lxir. Hiya fi lḥaqiqa n ṣṣeḥ, yiwet tebɣa ad tesɛu dderya, yiwet tebɣa ad tesɛu tudert-is am nettat am tiyaḍ. Tella cwiya akka, ma twali. Ad tezweǧ d tilemẓit. Ad tezweǧ d tilemẓit. Voilà, normalement, lwaldin yekfa lweqt-agi n dagi. Timura nniḍen kksen lwali, kksen kullec, nekkni ur ntekkes ara. Lameɛna ilaq ad neldi meqqar tawwurt n lxir, xaṭer zzwaǧ-agi d nneṣf ddin, ilaq ad yeldi yiwen abrid n leḥlal, meqqar ur yettruḥu ara ar ubrid n leḥram. Bṣeḥ iban-d ɛla ḥsab iseqsi-agi belli ibedd-as-id yiwen i weltma-tneɣ-agi. Ncallah. D acu ad s-tiniḍ? Ncallah, ad yili d lmektub-is, ncallah. Ncallah, tigad irkelli ttmennan, amek i qqaren akkagi tura, ssirimen. D asirem yelhan, d asirem n lxir. Ncallah, yakk tin mazal-itt akkagi, surtout tigad yewwḍen 40 ans. Lawan n zzwaǧ dayen, ilaq ara ad iwexxer. Neṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥa, Ccix Ɛebderreḥman, aseqsi i d-yetteddu weltma-tneɣ Sonia n Fransa, d tameddakelt n tedwilt, yaxi, d tinna, Ccix Ɛebderreḥman. Tinna, tinna. Nettsellim fell-as mliḥ, mliḥ, weltma-tneɣ Sonia, yeɛṭikem ṣṣeḥa. Lxir i txeddmeḍ, même i tedwilt-agi tettɛawad-as-id deg winnat. Di l'internet. L'internet. Qqar belli acu i ilezmen tameṭṭut i yebran, yerna melmi ad tebdu ad teḥseb lɛidda-ines, u yerna ma tɛawed zzwaǧ, hal ilzem-itt ad texdem tameɣra, ad texdem akkagi, ad teɛreḍ lɣaci, ad wten tiremt neɣ ad ččen tiremt? Tin yebran a Lḥaǧ, n ṣṣeḥ tesɛa leḥkam ccerɛiyya, illa ayen i d-iddan di Lqur'an, deg wawal n Ṛebbi sebḥanu, kalayat, am ttarabbus, ad teqqim, yeɛni, deg uxxam-is tlata ḥawali azal, lqidar n 3 yegguren. Tagi d laya: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Walqur'-agi, yeɛni, lmeɛna-s ṭṭuhr neɣ lḥiḍ. Walakin ma tjemɛeḍ-ten-id di sin, ad d-tafeḍ yiwen lmeɛna, axaṭer ad d-tafeḍ azal aggur, 3 igguren. Wagi d ttarabbus. Ttarabbus lmeɛna-s, ur ilaq ara truḥ, yeɛni, ad txemmem ad tezweǧ. La, abadan. Parce que wagi mazal-it d argaz-is, mazal, yeɛni, lɛidda-agi ur tekfi ara, wagi d amezwaru. Ilzem-itt, yeɛni, ccreɛ s laya waḍḥa, ad teqqim 3 igguren-agi deg uxxam urgaz-is. U même lɛulama qqaren-d, même ma yella ccbaḥa yakk, ilaq ad tcebbeḥ i urgaz-is. I urgaz-is. Di ttarabbus-agi. Xaṭer yezmer, aṭas i d-yettasen seqsin akka. Akini, ad tt-yuɣal, ad tt-id-yerr. Ala, mačči ɣef i yebɣa ad d-iniɣ a Lḥaǧ, belli ad txemmim ar uberru, xlaṣ, yekfa tudert gar-asen, donc ad txemmim ɣef wayeḍ. Donc yezmer ad d-tekcem nniya nniḍen, alors que mazal ur tekfi ara lɛidda. Tagi mazal-itt di lḥuquq n zzewǧ i tt-yuɣen. Mazal ur yegzim ara. Mazal ur yegzim ara. Voilà, ula Rebbi Lqur'an Lkarim, yenna-k: حتى يبلغ الكتاب أجله. Yeɛni, ur ilaq ad iqeddem yiwen tant que mazal, axaṭer dagi d lḥerma n urgaz-nni-ines i tgezmeḍ, i terẓiḍ. U lḥerma-agi di ddin-nneɣ ur yeǧuz ara, ayɣer? Axaṭer ad d-tawiḍ cceḥna, ad d-tawiḍ lbeɣḍ ɣef urgaz-agi i tt-yuɣen, yella yesɛa lḥuquq fell-as, yexdem tameɣra yid-s, balak yesɛa dderya yid-s, yebna axxam. Ɣef annect-agi, idan, tameṭṭut ma tili tebra-d, tesɛa berru akkagi, yeffeɣ-d s imi urgaz-is, ini-as briɣ-am, tesɛa tamezwarut, amezwaru lḥukm, ad teqqim 3 yegguren, amek i d-yenna Rebbi di laya-agi. U ṭṭalaq-agi, Rebbi sebḥanu ibin-it-id, iwala-t-id, isken-it-id di Lqur'an, s lxuṣuṣ di surat Lbaqara, anda yenna-d: الطلاق مرتان. Yeɛni aberru yesɛa abrid amezwaru, wis sin. Mbeɛd yenna-d wis tlata: فإن طلقها, xaṭer yenna-d: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Mbeɛd yenna-d: فإن طلقها, yeɛni wis tlata. فإن طلقها, wis tlata, tlata iberdan, فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Alamma tezweǧ akked wayeḍ, dagi en cas yebra-yas aberru-nni n tlata. Baynuna lkubra. Voilà, lbaynuna kubra. Wagi d amezwaru ayen i d-idda Lqur'an. Anda nniḍen kadalika, di laḥadit n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ibeyyen-d ɣef Ibn Umar, je crois, mi yebra i tmeṭṭut-is, yenna-as: أمسكها حتى تطهر ثم طلقها. Ṭalaq sunni. Tumma, ṭalaq sunni, yenna-as ilaq ad tebruḍ d'abord di lweqt anda ur telli ara di terda-ines, ilaq ad tili ṭahira, ad tili zeddiget, tis snat ilaq ad tseǧǧeḍ ar ɣur-k, u ma tebriḍ-as wis sin iberdan, mazal ilaq ad teqqim ar ɣur-k. Wagi akk d leḥkam ccerɛiyya ɣef tmeṭṭut i d-yebran. Ma yekfa lweqt-nni ur tt-id-yerra ara, igzem, yeɛni, tura lḥayat, tudert gar-asen, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is. Fa تسريح بمعروف، إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Dinna kul yiwen iruḥ deg ubrid-is, yeqqim-d aseqsi-ines, tameṭṭut n tmeɣra, ṣṣeḥ, aṭas axaṭer i d-yettḍalab nekk kini, surtout tameṭṭut, kini zwaǧ amezwaru, tura xeddmeɣ ɣer lwalima. Mi ma nruḥ ad nwali Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yezweǧ akked Xadiǧa. Xadiǧa tella tezweǧ akked umezwaru, yemmut, terna tezweǧ akked wis sin, yemmut. Walakin asmi tezweǧ akked Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, texdem lwalima. Xedmen lwalima, xedmen tameɣra, seččen medden, lwalima lɛali, zlan, ferḥen, leɛmum n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kif kif xedmen tameɣra, xas d tameṭṭut i izewǧen déjà, i yemmuten, tezweǧ amezwaru, wis sin, lameɛna lwalima, yella lḥadit fell-as, d ṭṭɛam, yeɛni, n lbaraka, ṭṭɛam, yeɛni, ad d-tɛerḍeḍ 10 n medden, neɣ la famille, tawacult, neɣ tameqqraḥat, neɣ leḥbab, kada, yeɛni, lwalima, xaṭer llan kra ur bɣan ad ẓren, ccɣel akini ilaq ad t-ixdem kan akka, netta la, d zzwaǧ, ilaq-as lwalima, ilaq-as ṭṭɛam-agi, yeɛni, n tmeɣra, ad ẓren medden, ad tekkseḍ ccukuk, ccubuhat, belli tezweǧ akked la famille-nni, neɣ akked twacult-nni, neɣ akked urgaz-agi i d-yusan. Ɣef annect-agi, yeɛni, xas akken ilaq zzwaǧ-agi, ilaq ad yesɛu lwalima. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Yeɛfu lwaldin-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Rebbi a ccix. Aseqsi aneggaru, qqimet-d ya Rebbi 2 dqayeq, balak ur wwiḍent ara. Naɛam. Ini gma-tneɣ Ɛli i Bgayet, nettsellim fell-asen, iqqar-ak ma yezmer ad yewret mmi-s n mmi-s i jeddi-s, yerna xerṣum ma neḥṣa belli baba-s yemmut, u leɛmum-is mazal-iten ddren. Kan akka i dqiqa u nṣ. Dqiqa ishel. Wagi, yeɛni, yebɣa ad d-yini belli ama d aqcic, ama d taqcict, est-ce que yemmut baba-s, u yesɛa leɛmum. Yesɛa leɛmum, neɣ yesɛa ɛemti-s. Yemmut baba-s-agi, walakin jeddi-s mazal ur yemmut ara. Asmi yemmut jeddi-s, azekka ad t-iwret. Di ccreɛ, ur t-ittewrat ara. Ɣef waya axaṭer-nni n leɛmum i iqerben ar jeddi-s. Mačči d netta. Netta d mmi-s n mmi-s. Ɣef annect-agi, tella lwaṣiyya, lwaǧiba, qqaren-d belli yelha i leɛmum-is ad t-id-salin ar umekkan n baba-s. Iwakken ad yawi amur n baba-s i yemmuten uqbel jeddi-s. Akkagi, yeɛni, wakken ccɣel ad teqqim lɛalaqa, ur nettwali ara kan, ula Rebbi mi d-ihedder f lmirat-agi, yeqqar-ak, ma d-iḥḍer akkagi kra, ḥeḍran-d, lmirat ad tgezmeḍ, xas ur sɛan ara izerfan, ur sɛan ara lḥeqq, fkem-asen cwiya. Lɛulama ad ikcem di lwaṣiyya lwaǧiba, yeɛni yelha, i wakken ad t-id-salin, ad iẓẓu, amek iqqar akkagi, amekkan n baba-s. Wagi, xas akkenni, iṣub, yeɛni, amkan-is d akessar, u baba-s yella yemmut uqbel jeddi-s, donc, lmirat, trika, ad tṣub kan ar dderya-ines, ur d-tettkemmil ara ddaw n mmi-s n mmi-s. Lameɛna di ccreɛ Rebbi subḥanu, iǧuz ad nexdem akkagi, ad t-id-nsali, ad yawi amkan n baba-s, i wakken ad teqqim lɛalaqa gar-asen, amzun d baba-s i yellan di zzman-ines. Yeɛni, d tuẓḍa n lxir wagi, tuẓḍa n lxir, exactement. Mačči d ayen, ayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ad tṛeḥqeḍ ass-agi. U ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣal i nnubat i d-itteddun. Aytmaten, qbel ad nsali tadwilt n wass-agi, daymen nesmekti l'adresse, l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil ddurt i d-itteddun. Ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.